C'hoarzh ar skeud gant Fili. Daou gabell-touseg zo aet da marc'had Nialo da strink an deiz. Aet int war droad. Piv 'ta ? Va mamm hag he c'hoar heñvel evel-just. Tennañ a ra an eil maouez ouzh e benn avat. Div vaouezig heñvel-vi, gwisket er memes mod, dindan o zokoù brennek ledan. Arabat eo lavaret ez eo an tog sinaat a lakaont war o fenn. N'omp ket Sinaiz, Vietnamiz penn-kil-ha-troad omp-ni. Daou gabell-touseg o vont d'ar marc'had, sammet evel daou azen, ur vazh hir ha solut war o skoaz, o paneroù aozilh pounner staget en o daou benn. Bep mintin ez a an div c'hoar d'ar marc'had evit gwerzhañ o faneradoù traoù lipous. Gwerzhañ a ra va zintin meskl ha pesked tapet er stêr. Ur besketerez eo hi. Va mammig zo keginerez. Kustum eo da aozañ toazennoù bleud riz. Sachet e vez kalz a dud gant c'hwezh trenk ar vermiselloù, ur c'hwezhig hag a lak ar badaoued d'an dremenidi. Servij a ra mammig Imeus e-barzh deliennoù gwez-bananez pleget d'ober pladoù anezho. Gwelloc'h toazennoù n'eus ket er bed-holl, dreist-holl pa vezont debret gant al lipig chifretez du-fank aozet ganti. Un teuzar er genoù. Hir eo an hent da vont d'an Hialo. War-hed un eurvezh bale diouzh du-mañ emañ ar gêr, ar marc'had ha va skol. Mammig ha me a zo chom en un ti-kolo bihan, kollet e-touez ar parkeier riz. Nepell a-dreñv hon ti emañ ar stêr N'Kotia o redek. Ahont ez eus ur c'hae ha stag ouzh ar c'hae ur vag pesketa. Er vag-se emañ c'hoar heñvel mammig o chom, asambles gant va c'heniterv. O zi nemetañ eo ar vag-se a-hed ar bloaz. Diwar ar pesketa e vevont evel-just. Ha c'hoant 'peus gouzout petra 'm eus graet hiziv ha perak on un tammig skuizh emberr ? Mont d'ar skol 'm eus graet, na petra 'ta. Savet abred, lonket ur banne soubenn gant riz ha dav gant an hent. Hir-hir eo an hent da vont d'ar gêriadenn ha d'ar skol, dreist-holl evit ar re eveldomp-ni hag a rank mont war droad. Pa'z eomp asambles d'ar gêriadenn e vez kustum mammig da gerzhet en a-raok gant he c'hoar, ha me da ruzañ va sandalennoù d'o heul gant va c'heniterv. A oad ganin eo hi. Daoust m'emaomp er memes klasad ma c'heniterv ha me, eo hi disheñvel-kenañ diouzhin, alato. Hi zo ur plac'h ha me zo ur paotr, na petra 'ta. Hir he blev ha va re n'int ket. Hag hon tadoù, met-c'hwi ? Lavaret a ra mammig int aet d'ar brezel pell pell zo, pa oamp babigoù c'hoazh. Un deiz bennak e teuin en-dro, pa vo echu ar brezel, emei ivez.